Рауль Џьумка-иԥа, ҳаицәажәара хацҳаркыр ҳҭахын ҳаԥсҭазаараҿы нас акрызҵазкуа ахҭысқәа рыла. Уи, хымԥада, Аиааира 25 шықәса ахыҵреи Аԥсны аҳәынҭқарра ахьыԥшымра, Урыстәыла аҳәынҭқарра азхаҵара 10 шықәса аҵреи. Ҳәарада, арҭ арыцхәқәа абас уажәшьҭа аҵыхәтәантәи аамҭазы есхәышықәса иахьеицгәаҳҭо символтә ҵакгьы амоуп, аха убри инаҷыдангьы, шәгәаанагарала, ҳҳәынҭқарраҿы ҳауаажәлар рзыҳәаны ҵакыс иамои абарҭ аҭоурыхтә хҭысқәа? Уи инамаданы, насгьы, уи ари аныҳәақәа ирыдҳәаланы аиҿкаарақәа абанӡанагахьоу, ҳаззыԥши, аусмҩаԥгатәқәа шәаԥхьа игылоу иарбану, ҳаԥхьа игылоу иарбану? Иашоуп, аҩныҳәагьы ихадароу ныҳәоуп ҳәа ауп ишаҳдыруа, ауп ус ауп ҳашазнеиуа, избан акәзар, иҟамызҭгьы аиааира иҟалаӡомызт азхаҵара. Аха ҳаԥсҭазаараҟны иахьа имҩаԥысуа ахҭысқәа иумбар залшаӡом. Аиҭакрақәа шыҟало, ишыҟало даҽакала аҭагылазаашьа аԥсҭазаараҟны имариаӡам. Иахьа адунеи аҟны имҩаԥысуа ахҭысқәа зегьы ҳарҭгьы ҳадҳәалоуп. Аха ҳара иаҳдыруазароуп ибзиаӡаны. Ҳара ҳаҩныҵҟа, ҳаҳәынҭқарраҿы ҳара ҳауп аԥшәмацәа. Ани Урыстәылоума, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟны имҩаԥысуа ахҭысқәа ҳашрыдҳәалоу уи ҭоурыхлагьы, иахьатәи аҭагылазаашьагьы, уаҵәтәи аҭагылазаашьагьы иҟоу дырны, ҳара ҳҳәынҭқарра ишахәҭоу ала, аекономика аганахь алоума, иара акультура аганахь алоума, ус аԥсҭазаара имҩаԥаҳгома, рызегьы ҳара иҳаӡбартә еиԥш, ҳацныҟәартә еиԥш иҟаҳҵароуп. Убри азыҳәан исыԥхьаӡоит, иахьа уи аҩыза аҭагылазаашьа ҳауит. 10 шықәса ҵит ҳазхаҵара Урыстәыла аганахьала, уи ада зегьы раҵкыс ихадароу ҳәа исыԥхьаӡо. Ҳара ҳаиааира 25 шықәса ахыҵра, абриаҟара уааԥсыра, абри аибашьра ааны иаҳцәыӡны, уаҵәтәи аԥеиԥш ҳазымхәыцуа ҳҿынаҳхар, имариахаӡом ҳа ҳзыҳәан. Аха ҳажәлар ҟәыӷоуп, ҳажәлар ирдыруеит ибзиаӡан даҽа мҩак шҳамам. Убри азыҳәан ари даараӡа хҭыс дуқәоуп. Ани есхәышықәса ианазгәаҳҭо мацара акәымкәан, есышықәсагьы ишахәҭоу ала ҳазнеиртә еиԥш. Уи инеиҵо ыҟоуп, инеиҳау ыҟоуп, аха иара ҳаԥсҭазаара убас иҟалароуп, абри иубилеитә ҭагылазаашьақәа реиԥш, есышықәса ҳаԥылалартә еиԥш. Хымԥада, иахьа аҭагылазаашьа ԥхьан ишысҳәаз еиԥш имариаӡам, аха рызегь ишахәҭоу ала ҳаԥылартә еиԥш, ишахәҭоу ала ҳазнеиртә еиԥш аҭагылазаашьа ҳаҿуп. Иаԥҵоуп аҳәынҭқарратә комиссиа, уи адагьы иҟоуп хаҭала иара акомиссиа аҩныҵҟала агәыԥқәа аус зуа. Ишымариам ҳҭагылазаашьагьы абри аныҳәақәа ҳарԥылартә еиԥш аҽазыҟаҵара ҳаҿуп. Иаауагь асасцәагьы ҳрыцныҟәартә еиԥш, идҳарбартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳара ҳҳәынҭқарраҟны абри хәышықәса рыҩныҵҟа иҟоу аҭагылазаашьақәа, аиҭакрақәа, абри зегь уаҩҵас идырдырны иҟаҳҵартә еиԥш ҳацныҟәароуп. Аныҳәа аҟнытәи аполитика ду ахь ҳаиасуазар, шықәсык инеиҳаны бжьоуп, 2019 шықәса рзыҳәан Аԥсны аҳәынҭқарра ахада иалхрақәа мҩаԥысраны иҟоуп. Хымԥада, акырӡа аҵанакуеит уи алхрақәа иманшәаланы рымҩаԥгаразы аҽазыҟаҵара. Алхратә комиссиа хада, азакәанԥҵара аганахьала. Абраҟа иҿыцны ицәырҵуа апроблемақәа, аимак-еиҿак зцу азҵаарақәа, азакәан аганахьала, амҩаԥгара аганахьала ус амш азҵаараҿы иҟоума? Насгьы абри инадҳәаланы атәылауаҩ шәҟәы уажәы аԥсахра имҩаԥысуа абри иахьӡома? Уи иахьымӡар, хымԥада, ихылҿиаарц ҟалоит акыр ауадаҩрақәа убри аҟынтәи аҽазыҟаҵара шԥамҩаԥысуа? Хымԥада, иарбанзаалакгьы аԥсҭазаараҟны аҳәынҭқарра аполитикатә ус ахьыҟам, уи ҳәынҭқаррахаӡам. Аха иара аполитикагьы аизнеишьа иарбанзаалакгьы иара амҩа хк амоуп. Ҳара ианакәызаалакгьы аимак-аиҿак иҳазцәырҵуа, абри аполитика аганахьала изызку апрезидент, апарламент, егьырҭ аструктурақәа иҟоу реизыҟазаашьа. Абри иахьа уажәраанӡагь макьана уаҩҵас иҭышәынтәаланы изыҟамлаӡац. Макьана иҳаӡбартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳамаӡам. Ҳара иаартны иаҳҳәоит, иахьагьы аҳәынҭқарра ахада ҳәа сара сганахьала есымша исҳәоит. Шәааи, ҭынч ҳнатәаны абарҭ азҵаарақәа ишахәҭоу ала еихшаны, апрезидент иганахьала имоу иара азҵаарақәа аҳәынҭқарра аҟны абас иаҳа еизеиӷьуп ҳәа иҟаҳҵап ҳәа ҳазлацәажәо, ацәажәара иацырҵоит адәаҟынгьы, аха аус ахь анагара макьана иҳалымшеит. Зегьы хәыҷы-хәыҷла иазнеип ҳәа сгәы иаанагоит аҵыхәтәаныха иара алхрақәа ҳаԥхьа ишьҭоу. Уи ҳзыҟамҵаргьы зегь доуп, имҩаԥаҳгартә еиԥш аҭагылазаашьа абри амҩа ҳақәлартә еиԥш иҟаҳҵап. Уи иаҭахуп абри ԥыхьа иҟаз апроблемақәа рҵыхәтәа иҵегь хәыҷӡак еиҵахартә еиԥш, иԥҵәахартә еиԥш. Уи усҟантәи апроблемақәа изызкыз апаспорт аусқәа. Зны апаспортқәа заҳҭози, изаҳамҭози, нас аҵыхәтәаны измоузи, реимак-реиҿак иҟаз шәдыруеит ибзиаӡаны. Иахьа аҳәынҭқарра аҟны абри апаспорт ҿыцқәа ираҳҭо 70 нызқь рҟынӡа инеиҳаны ауааԥсыра ироухьеит. Егьи иара алхрақәа ааиаанӡа агәра згоит инагӡаны зегьы ироуртә ишыҟало ала. Избан акәзар, иара есыҽны абри азҿлымҳара аҭан ҳацныҟәоит, избан акәзар, уаҳа даҽа нас зҵаарақәак ҟамларц азыҳәан. Агьырахь, уи иара азакәан ишаҳәо ала, ианаамҭоу зегьы иахәҭоу ала ҳацныҟәартә ишыҟало агәра шәсыргоит. Ҳара адемократиатә ҳәынҭқарра ҳаргылоуп. Дасу дызусҭазаалакгьы зхы уахь изырхо, ҭынч абри амҩа ҳақәлартә еиԥш, абри аҩыза азҵаарақәа ҳрыцныҟәартә еиԥш, аҳәынҭқарра аҟны иҭышәынтәалан зегь мҩаԥаҳгартә еиԥш ҟаҳҵартә ԥсыхәа ҳамаӡам даҽакала. Избан акәзар, политикатә ҭагылазаашьа иаԥаҳҵо аҟны абри ҳаимак-аиҿак аҳәынҭқарра ҳара ҳадагьы избо рацәоуп. Абарҭ уаҳа ҭышәынтәалак рмоуа, даҽакала рхы аныҟәгашьа рзымдыруа, абарҭ ирыхьи ҳәа рымҳәарц азыҳәан, идҳарбароуп ҳаргьы ҳашҳәынҭқарроу ишҳамоу аполитикатә процесс иҭышәынтәало, уи аимак-аиҿак ҟамлар ауӡом, аха убригь иахьахәҭоу ҳалацәажәартә еиԥш, адәахьы ҳдәылҵны ҳнапқәа ҟьо акәымкәан, ҳаизыӡырҩуа имҩаԥаҳгартә еиԥш аҭагылазаашьа ҟаҳҵоит. Жәлар реизараҿы иацы излацәажәаз азҵаара, атәылауаҩра азакәан аԥсахра алагалара, абри аус ирццакны, нас, азакәан ишақәнаго ала, ҳәа иахьцалак, заа ахәаԥшра, уигьы ари апаспортқәа рыԥсахраҿы иацхраарц алшоит ҳәа сгәы иаанагоит. Убригьы егьи амчыбжь азыҳәан идҵаны ирымоуп. Аԥыза-министргьы иара инапаҵаҟа иҟоу рызегьы ауааԥсыра уи азҵаарақәа ирылахәу абри аҭагылазаашьа аԥсахра. Уи иара азакәан цәгьоуп ҳәа акәӡам. Иара аус адызуала зны-зынла субиективла ианазнеиуа ыҟоуп. Ииашаӡам ауаҩԥсы Аԥсныра аибашьра анцозгьы, аибашьра ашьҭахьгьы дынханы, нас иҟалазар ауеит уи аҩыза аҭагылазаашьа аҵарахьы дцама, чымазарак ихьны аҳәынҭқарра аҟынтәи далҵны даҽа ҳәынҭқаррак ахь дцама, уи азин ҳнаҭаӡом атәылауаҩра имҭара. Аха узызхәыцша маҷӡам, уа иҟоуп даҽа ҭагылазаашьақәакгьы. Дасу дызусҭазаалакгьы Аԥсны иадҳәало ауаҩԥсы, даҽа тәылауаҩрак змам, ани Урыстәыла ада, убырҭгьы рызнеишьа, иара закәанла ишаҭаху ала ҳазнеиртә иҟаҳҵароуп. Иахьа зныкымкәан, ҩынтәымкәан исҳәахьеит, ақырҭуа милаҭ, Гал раион аума, Очамчыра аума, даҽаџьара егьырҭ араионқәа рҟны инхо, ибзиаӡаны иаҳдыруеит ишрымоу Қырҭтәылатәи атәылауаҩра. Аха шәааи, ҳазнеип абри азакәан ишаҳәо ала, ҳа ҳзакәанқәа ишырҳәо ала. Убысҟан зегь ҭышәынтәалахоит, акымзарак аимак-аиҿак змоу аус ҟалаӡом. Аха зны-зынла иаҳҭахӡам ус азнеишьа. Иҟалеи израҳамҭари? Урҭгьы ара инымхоз ҳәа ауп ҳшалацәажәо. Ааи, инхоит, аӡәымзар аӡәгьы далаҳцоит ҳәа ҳгәы иҭаӡам, аха ара ҳзакәанқәа ишырҳәо ала ҳақәныҟәартә иҟаҳҵап. Рауль Џьимко-иԥа, нас ҳаԥхьаҟа иара алхрақәа рызҵаарақәа хымԥада иҵегь кырынтә ҳзааҭгылоит, аха уажәазы сгәы иаанагоит, ҳауаажәлар рзы интерес ду аҵоуп, иара шәа шәхаҭа акыр ӡбны ишәымоума абарҭ алхрақәа алухра азыҳәаны, кандидатк иаҳасабала? Ианааилак аамҭа усҟан ишәасҳәап. Убас иркьаҿны. Ус анакәха, иара, нас, алхрақәеи аныҳәатә усқәеи рҟынтәи ҳаиасыр ижәуазар, азин ҳашәҭозар, аекономика ганахьала иахьа зегь реиҳа, нас, ҳгәы иҵхо, ҳәарада, 25 шықәса рыла зегь узыӡбаӡом, еилкаауп, аха шәгәы абас зеиԥш зҵаарымхарц азыҳәаны, шәгәы ишԥаанаго, иахьазы абри аекономикаҿ иара мҩақәас ижәбои шәара, насгьы алшарақәа иҳамоу иахьазын ҟәшьарас иашәҭои? Аиаша азыҳәан, хымԥада, ҳауаажәларгьы ибзиаӡаны ирдыруеит, иара аҳәынҭқарра аиҳабырагьы зегьы изызҿлымҳау иҳамоуп ганқәак аекономика аҟны. Абарҭ ҳзыдгылан аус зцаҳуша. Уи ианакәызаалакгьы иаҳҳәоит, аԥсшьаҩы иаауа дааины иԥсы шьаны, ашәарҭадара рызҵаарақәа инадыркны аԥхьа инаргылан, иҭышәынтәалан, иара зҟны дааизгьы идыруазароуп аҳәынҭқарра ишацхраатәу, ауалшәахтәқәа аҳәынҭқарра аҟны иазнеигаша ишазнагатәу. Аха зны-зынла уи ус ҳазхәыцӡом. Аха избоит, хымԥада, уи аиҭакрақәа ҟамлакәан, даҽакала ахәыцшьа ҟамлакәан, аҳәынҭқарра 25 шықәса уажә иахьа, уажәраанӡа ишаҳҳәоз еиԥш, ихыҵны, арахь алҵшәақәа ҟамлакәан, уи ҳәынҭқаррахаӡом. Хымԥада, абарҭ аганқәа ақыҭанхамҩа иаҵанакуа роума, даҽакала ҳазнеиртә, иҟаҳҵартә еиԥш. Зны-зынла ҳара абри ақыҭанхамҩагьы, абри асовет мчы аныҟаз, убысҟан ишыҟаз еиԥш, иахьагьы убыс ҳазнеиуашәа сгәы иабоит макьана. Аха хымԥада иумбар залшаӡом, Урыстәыла иҟоуп атәыла ҿацәқәа дара рыҩныҵҟа дунеихаан ачарыц ахьырзымааӡоз. Иахьа акырӡа еиҳаракны дунеихаан иҟамыз уаанӡа аҟаҵара иаҿуп. Избан? Аҿыц атехнологиақәа, аҿыц азнеишьа. Ҳара ԥыҭк ҳхашҭит, ҳаԥсуа милаҭ ааны аӡын акәын адгьыл анԥыржәоз. Уи аӡәы исырҵәоит ҳәа акәӡам. Аха уажә ус иҟалеит, ааԥын амзақәа рзыҳәан адгьыл ҳалакьысӡом. Ус ҳшаламкьысуа аарҩара ҟалоит, иахьагьы ҳахьыз убриоуп. Шьҭа ақәа анауаҳәан ҳтәоуп, ҳаԥшуп. Аха ҳавара аҟны ҳааигәара инхоит егьырҭ амилаҭқәа. Шәрыхәаԥши руҭрақәа, даҽакала рҭагылазаашьа шыҟоу. Абри хәыҷӡак ҿыц технологиала, ҿыц азнеишьала ҳалагартә еиԥш иҟаҳҵароуп. Иахьа аԥсҭазаара иара иҳанаҳәоит, уаҳа даҽа знеишьак ҳамаӡам. Агьырахь аекономика аганахьала ҳалацәажәозар, аиаша азыҳәан, иҟаҳҵаз аҵкьыс иҟаҵатәу еиҳауп. Уи ианакәызаалакгьы ус иҟало. Аха иахьа иумбар залшаӡом. Исаҳауеит зны-зынла. Иҟои, ҳԥсҭазаара цәгьахеит, абылтәы иацлеит, егьырҭ, иаҳхәо иарбанзаалакгьы, закәызаалакгьы узыхәаԥшуа иацымлазар иагымхаӡеит. Аха иззыҟалеи ус? Ҳара ҳхала ҳмацара ҳаума иҟазҵаз? Адунеи аҟны иҟоуп уи аҩыза аҭагылазаашьа. Ҳакәша-мыкәша, Урыстәыла аԥхьан ишысҳәаз еиԥш, аҭагылазаашьа аҽаԥсахуеит. Ҳара иахьа абылтәы ҳхала иҳауртә еиԥш аҭагылазаашьа ҳамаӡам. Уахьы Урыстәылантәи ауп иахьа ҳго. Егьырҭ афатәқәагьы. Аха иаҳҭахуп, издыруада, хымԥада, ҳара иҳалшо аҵаны 8, 10 рҟынӡа абри аекономика шьҭызхуа ауҭраҭыхқәа ахьырааӡо. Даргьы ирыхәоит. Ауааԥсырагь аусурҭа ҭыԥқәа роуртә еиԥш иҟалеит. Уигьы аҳәынҭқарра иаланагало маҷӡам. 8, 10 ҳәа шәызҿу иара анаплакқәа рхаҭақәа роума? Анаплакқәа, 500 миллионк, 600 миллионк ахьаларгалаз аинвестициа ҳасабла. Абарҭ рызегьы хәыҷы-хәыҷла аусура иалагеит. Хымԥада, ҳекономика зынӡак иԥсӡаны иҟазҭгьы, ишырҳәо еиԥш, миллиардк, 100 миллионк инацҵаны абарҭ ауалқәа иҳақәур, иахьа уажәраанӡа иаҳшәахьеит. Уи аихамҩатә кредити, абанкатә кредити, аҩныҵҟатәи ауалқәа. Абарҭ рызегьы ашәара ҳаҿуп. Иашоуп, арҭ Уахь имшәо арахь иҳамазҭгьы арҭ аԥарақәа, даҽакала иҵегь издыруада ҳаԥсҭазаара еиӷьхазҭгьы, аха иҳамшәарадагь ԥсыхәа ҳамаӡам. Ишымариамгьы уи амҩоуп ҳазқәу. Ҳбиуџьет, зны-зынла ус рҳәоит, иҟоу акымзарак ыҟаӡам ҳәа. Ҳбиуџьет, ҳара аҳәынҭқарра ҳанааиз, миллиардки 900 миллионки ракәын иҟаз. Иахьа 5 миллиардк рҟынӡа иаалеит. Иара аинвестпрограмма иадҳәало азҵаарақәа рынагӡараҿы ҳхы иархәаны Урыстәылатәи аԥара иҳауа 5 миллиардки 500 миллиони иреиҳамхаӡеит 4 шықәса рыҩныҵҟала. Усҟантәи аамҭазы иҟан аҭагылазаашьа еиӷьыз. 5 миллиардк аҟынӡа анроуаз ыҟан, 4 миллиардк анроуаз ыҟан. Иашоуп, усҟантәи аамҭазыҳәан иҟаҵазгьы маҷӡам. Убри иҟаҵогьы ҳаиҷаҳан, уаҩҵас ҳахӡыӡаауа, уаҵәтәи аамҭахь инаҳгартә иҟаҳҵароуп. Аха агәра згоит, ҳаекономикагь шышьҭыҵуа, иаҳа даҽакала ишыҟалогьы, иҳамоуп иахьа абри 5 миллиардк аҟынӡа иҳауз абиуџьет аҟны, ҩынтә рҟынӡа еирҳаны иҳауртә еиԥш ишыҟало. Абиуџьет азҵаара анцәырырга, 17-тәи ашықәс абиуџьет апарламент аҟны ирыдыркылараны иҟаз иамыхәаԥшӡакәан апрокуратурахь иршьҭит. Убри анаҩстәи лахьынҵа иабанӡанеихьоу, ԥеиԥшс иамеи? Апрокуратура аҟны иаҿуп аҭҵаара, ишахәҭоу ала, ахара аӡәы идны дҟалозар, аӡәымзар аӡәы аигӡара ҳәа амҩа ҟалаӡом уаҩыза. Аха са иахьынӡазбо, исҭахым уажәы рацәак уи азҵаара ацәыргара, аха иамоуп аполитикатә ҵаҵӷәы. Уи ҳаҟәыҵроуп. Ишаҳзымариам ҳдыруеит, ишымариам ҳдыруеит иара ҳаҩныҵҟатәи аҭагылазаашьа, аха ҳара ҳмилаҭ маҷуп. Ҳаидгылан, ҳаицныҟәан, уаҩҵас аҳәынҭқарра ҳаргылар, убри иаҳа иӷьыцхоит. Даҽакала абыржә ҳашызнеиуа еиԥш, ҳазнеиуа ҳҿынаҳхар, илҵшәадахоит ҳусқәа. Рауль Џьымка-иԥа, абри абиуџьет лшарақәа ирыцҵо мҩақәас иҟоу ҳәа абри адәныҟатәи џьармыкьа Урыстәылатәи Афедерациа иамоу Аԥснахьы, ари ҳахәахәтә хаҭарнак излеиҳәо ала, ана еиуеиԥшым ақалақьқәа рҟны Аԥсны атауарқәа аалыҵқәа ҳәа адәқьанқәа еиҿыркаауеит. Убрахь анеира азыҳәан, абарҭ ҳаалыҵ ахьӡ змоу, иманшәалан ацәыргақәҵақәа Москва ирылахәыз, убырҭ аҳәынҭқарра аганахьала иҵегь цхыраарас иҟоу алшара рзыҟаҵара, убырҭ убри амҩа, убри аџьармыкьахь инеиртә еиԥш аҟаҵаразы. Иара аҩныҵҟагьы абри аҭагылазаашьа еиӷьхартә азыҳәан иаҳҵахьоу маҷӡам. Абыржәы, абарҭ амшқәа рзыҳәан апарламент аҟны инаӡартә ҳәан ҳаҿуп апроект, азакәан апроект аус адулара, иара абизнес маҷи абизнес абжьаратәи рҭагылазаашьа даҽакала иҟаларц азыҳәан. Аҳәынҭқарра адгылара рырҭартә еиԥш даҽакала иахьа иҟоу акәымкәан аиҭакрақәа ҟаҵаны абарҭ ршьапы иқәгылартә еиԥш азыҳәан. Аха хымԥада ибзиаӡаны иаҳдыруазароуп. Ҳара иааҳрыхуа, иахьа абна Урыстәылоума, даҽаџьароума инаган идҳарбо, аԥхьан ишуҳәаз еиԥш, агран-при аԥхьа инаргылан, актәи аҭыԥқәеи ахьтәы медалқәа роуа иҟоуп. Аха уи зроуз ами ааглых хәыҷ инаргаз азыҳәаноуп. Ҳара иаҳҭахуп ари иҵегь инеиҵыхны Урыстәыла ауаҩԥсы иоуртә еиԥш. Аха макьана уи аҩыза аҭагылазаашьа ҳзыҟамҵац. Абарҭ аструктурақәа иаԥаҳҵо иахьа абраагьы еиқәыршәаны, ишахәҭоу ала абри аҳазархәырҭатә усым иҟоу абарҭ азҵаарақәа уаҩҵас иӡбаны, аҳәааны абри иахьа уажәраанӡа ҭагылазаашьа мариаӡам. Убырҭ зегьы ашьҭахь иааныжьны, ишахәҭоу ала азнагара. Нас ирҭахуп иара Урыстәылагьы. Уажә даараӡа азҿлымҳара аҭара ҳаҿуп, аха уи мариаӡам ус азнеишьа. Иааҳрыхуа знык инаганы рыҭара акәӡам. Уи ааиԥымҟьаӡакәан ироулатәу, иҟаҵатәуп. Убысҟаноуп абарҭ уаҟа иҟои, ара аус зуеи ианеидҳәалахо. Мамзар, знык инаганы ианруҭа, уи абри асовет мчы аныҟазгьы, абри ацитрустә ааглыхратә усқәа имҩаԥаҳгоз, ааԥынрак инаган инараҳҭон, уи ала ҳаалгон. Ҳара иҳамазароуп иахьуҵәахыша, Абри иара аконтрактқәа еиқәыршәаны, дара ҳареи ҳабжьара ирызнаҳгартә еиԥш, дара ианырҭаху. Абри аҩыза аҭагылазаашьа ҟаҳҵалароуп. Уи ахырхарҭақәа рацәоуп ақыҭанхамҩаҟны. Аха, хымԥада, иара Урыстәылагьы иахьа изҳацныҟәо абри аинвестициатә агентство ҳәа иҟоу абраҟа аусқәа инарыгӡо, алҵшәақәа ҳанаҭап ҳәа сгәы иаанагоит. Уи ақыҭанхамҩа иадҳәалоуп, акурорттә бизнес иадҳәалоуп, ус даҽа хырхарҭақәак ыҟоуп, аха рызегь зызку ишахәҭоу ала иара аурыс џьармыкьа аҟны ҳҟалартә еиԥш, ҳардырыртә еиԥш. Знык ҳцәырҟьа-цәыҵысуа акәымкәан, ишахәҭоу ала аамҭа аура ҳаҟазартә иҟаҵатәуп. Рауль Џьымка-иԥа, иара абри абиуџьет атема ҳаркәшозар, ушьҭа нас ашықәс бжа цахьеит, ари ҳазҭоу ашықәс азыҳәан. Шәгәы ишԥаанаго, иара ҳбиуџьет аҿы иазгәаҭоу ахырхарҭақәа рынагӡашьа шԥаҟало, ашықәс анҵәамҭазы иаҳҳәо, насгьы, нас ҵыԥх еиԥш анцәа иумҳәан, форс-мажор ҳәа ззырҳәо убыс аҭагылазаашьа ҟамлар? Ну, ес иахьынӡа збо макьана ицәгьаӡам, аха иҟоуп агхақәагьы. Макьана ҳазылхыртә структура иара ишахәҭоу ала макьана иақәымшәаӡац азнеишьа. Аха ашәахтәқәа хар рымаӡамкәан иаҿуп аизгара, егьа агха ҟаларгьы аҵыхәтәаны ашықәсан хар ҳамаӡамкәан ҳалҵып ҳәа. Избан акәзар, иара адагь ԥсыхәа ҳамаӡам. Ари азхәыцроуп зегьы. Аҳәынҭқарра аиҳабы имацара иакәымкәан, иани ачынуаа, ну, уи иадҳәалоу ракәымкәан, рызегь ҳазхәыцроуп ԥсыхәа шҳамам. Атәанчаҩы иԥара иҭатәуп. Аус зуа иԥара аиоура иааиԥмырҟьаӡакәан иоуртә иҟаҵатәуп. Абри зегь зылшо иара аҳәынҭқарроуп. Аҳәынҭқарра иалшартә еиԥш аус еицаҳуроуп. Хымԥада, ани Урыстәылантәи иҳарҭо аԥарақәа рыла мацара ҳхы ныҟәыҳгоит ҳәа ҳалагар, усҟан аҳәынҭқарра даара иацәыцәгьахар алшоит. Избан акәзар, уи иҟоуп аҭагылазаашьа, уашьцылан ус уҿыноухар, есымша иааг ҳәа уалагар, даргьы даҽакала иҳазныҟәо иалагоит. Убри ҳмыхьырц азыҳәаноуп абри зегьы, иара абиуџьет аиқәыршәарагьы, егьи ашықәс азыҳәангьы, иахьа уажәшьҭа амҩа изқәылаз аԥыза-министр аԥхьа днаргылан, иара инапаҵаҟа иҟоу аԥсыра обиективла иазнеины еиқәдыршәартә еиԥш. Аха обиектив захьӡу агырхара акәӡам. Ҳара иҳамоуп, исдыруеит, еиҭах исҳәоит, иҳамоуп аҭагылазаашьа ҳаиӷьны ҳҟазҵаша. Нас ҳҳәынҭқарраҿы акрызҵазкуа Урыстәылеи ҳареи ҳаизыҟазаашьахь ҳаиасып. Иахьатәи аамҭа азыҳәаны нас Урыстәылеи Аԥсни аекономикеи, аполитикеи рыдагьы, нас азинхьчареи акультуреи убрахь иналаҵаны ҳус еицушьа, урҭ ҳаҳәынҭқаррак шԥаҟоу иахьазыҳәаны? Иҟоума, иарбан хырхарҭақәоу иаҳа апроблемақәа ахьцәырҵуа ҳаусеицураҿы? Мамзаргьы зегь ԥымкрада зынӡа иҟоу. Насгьы абри аимак-еиҿак зхылҿиааз раԥхьаӡа абри аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра рыбжьара еиҿыркааз акоординациатә центр аусушьа иахьазыҳәан илыҵшәои? Еиԥымкрада аус узуӡом. Аус ахьыҟам иҟалаӡом аимак-аиҿак. Аимак-аиҿак ҟалоит хәыҷӡак аџьабаа ахьубо, аԥхӡы ахьулҵуа. Хымԥада, иара ҳара ҳаизыҟазаашьагьы Урыстәыла шәарҭ ибзиаӡаны ижәдыруеит. Иҳабжьаҳҵоз ақьаадқәа рҟынгьы иҟан азҵаарақәа, дара даҽакала иахьахәаԥшуаз, ҳара даҽакала ҳахьазнеиуаз. Аха зегь дроуп аҵыхәтәаны аҳәынҭқарра иара иахәо аиқәышаҳаҭрақәа ҳабжьаҳҵеит. Ари аинформациатә координациатә хеилак ҳәа изҿу аҟны раԥхьаӡа ишалацәажәоз ибзиаӡаны издыруеит. Иҟан уаҟагьы азҵаарақәа, аха аӡәыр иахьа ҳастатус ланарҟәуама? Хымԥада, уи иара аструктура иара изыдҳәалоу иахәоит ҳәа акәӡам мацара. Иара аҳәынҭқарра иахәартә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟазароуп. Иахьа макьана уи алҵшәақәа абас еиҳаракны иаҳбартә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟаӡам, аха ҳара ҳзызхәыцуа акы заҵәык. Абарҭ ҳаизыҟазаашьақәа иҵегь еиҳаракхартә еиԥш, иҵегь азнеишьа ҳауртә еиԥш, зегьы бзиан, еиқәышәшәы, ҳа ишаҳҭаху иҟоуп ҳәа ҳазҳәаӡом. Аха ҳҳәынҭқарра лаҳмырҟәыроуп. Иҳагу дырны, иаартны ҳцәажәартә еиԥш ҳхы ҟаҳҵароуп. Ани аполитика аан исыдгылаз ԥсы ԥшӡахап ҳәа акәӡам ҳа ҳзышьҭаша. Ҳҳәынҭқарра бзиа иаҳбозар, иаартны, ишахәҭоу ала, иарбанзаалакгьы азҵаара ҳацәымшәаӡакәан иаҳҳәалароуп. Убысҟан ауп пату анҳақәырҵогьы, даҽакалагьы анҳацәажәо. Аҳәынҭқарра абжьаратәи аизыҟазаашьақәа азгәазҭо, имҩаԥызго аҳәынҭқарра ахадацәа роуп, Урыстәылагьы Аԥсны еилкаауп, аха уи аҩныҵаҟа уажәы аԥсахрақәак ыҟоуп, ахаҭарнакырга ҿыц Урыстәылантәи даарышьҭит, Урыстәылатәи Афедерациаҿы Аԥсны аус ацызуа аусбарҭа анапхгара ҿыц арҭеит. Еилкаауп, акгьы аҽаԥсахӡом принципла, аха аҩнуҵаҟа урҭ аиқәшәара, аимадарақәа аԥыза-министр ааигәа иман, акыр иарҿыцума убарҭ аҿыцуаа аусурахь инеиз? Ишԥажәбо? Сгәы иаанагоит, дасу дызусҭазаалакгьы ҿыц данааилак, ҿыц барах ибоит иарбанзаалакгьы ус. Аха иҟоуп ишьагәыҭоу аусқәа, аԥсахра змуа. Ҳаизыҟазаашьа Урыстәылеи ҳареи амҩа ҳазқәылаз уи ԥсахшьа амаӡам. Аха азнеишьақәа иара ҳаизыҟазаашьаҟны, аекономика иадҳәало, афинанс цхыраара иадҳәало, иара егьырҭ ахырхарҭақәа роума, урҭ даргьы ҳаргьы ҭынч ҳнатәаны еибаҳҳәартә еиԥш иҟаҳҵалароуп. Иахьагьы, хымԥада, иара ҿыц ауааԥсыра иааиз ҳәа узҿу, хымԥада ирҭахуп абас азнеишьа. Хымԥада даргьы еилыркаауеит даҽа мҩак шҳамам. Аҳәаанырцәтәи аусқәа ирыцҵо ааигәа Шьамтәылатәи аҳәынҭқарра аҟынтәи Аԥсны азхаҵара ииуз, ари хымԥада гәырӷьаратә ҭоурыхтә хҭысуп, еиҳарак арабтә ҳәынҭқаррақәа Азиа аҟынтәи уи иахьымҩаԥысыз. Абри дара арабтә ҳәынҭқаррақәа рыҩнуҵаҟа ныррас иҟаларц зылшо, ну, еилыскаауеит уажәы ари шәнагәыланы амаӡақәа зегь шаашәмыртәо, аха убри ахырхарҭала аусура имҩаԥысуа ахәшьара иашәҭои? Бзиаӡаны шәаргьы ижәбон, ишәаҳауан. Уи аусура ҳаҿын, аха иузымҳәо даараӡа ирацәоуп. Иуҳәар, иара ус ҟалаанӡа иаԥырхагахо рацәахо, иаҳҿагыло рацәахо. Убри азыҳәан ишахәҭаз ала ҳәа ҳазнеит ҳәа сгәы иаанагоит. Хаҭала иалыскаарц исҭаху, иара Шьамтәылатәи аиҳабы аԥхьа днаргылан, аҳәынҭқарра аҟны иҟоу дара рызегьы рпарламент аума, ари агәаӷьра мариаӡамызт. Адунеи зегь дара ирабашьуеит. Адунеи зегь дара ирҿагылоуп Урыстәыла даҽа ҩба-хԥа ҳәынҭқарра рыда. Абри хымԥадара иагьхаҵароуп ҳәа сгәы иаанагоит, иҳәынҭқарра азнеишьоуп ҳәа. Ҳаргьы ушьҭа абарҭ ҳаԥхьатәи аусқәа рҿы дара ҳара ҳаизыҟазаашьагьы ишахәҭоу ала абри ақьаадқәа абыржәы аԥҵара ҳзаҿу аҟны уаҩҵас иаҳарбартә иҟаҳҵароуп. Уи Шьамтәыла иҟоу ҳашьцәа, дара аҳәынҭқарра аиҳабыра, аекономика аганахьала, иара ҳа ҳҿы, ҳа ҳазларыцхраараша. Уи ус аӡәы игәы иаанагар ауеит, ҳа иҳалшои ҳәа, ҳалшогьы ыҟоуп. Ажәа бзиа, ажәа иҟәышу азнагашьагь ауаҩы даҽакала игәы шьҭнахуеит, даҽакала аҳәынҭқаррагьы адгылара иоуртә иҟалароуп. Хымԥада, ҳазҿу егьырҭ аҳәынҭқарра рганахьалагьы, абри азхаҵара аус аганахьала, ну, уажә макьана исызҳәом, аха иҟоуп арҭ аусқәа, сақәгәыӷуеит алҵшәақәа шыҟало, абри Сириа, Шьамтәылатәи аҳәынҭқарра ҳшазхарҵо еиԥш, егьырҭгьы ҳазхарҵап ҳәа. Абра даҽакы ацсҵоит. Зеигәырӷьаша хҭысуп, хымԥада, ҳашьцәа ҳџьынџьуаа Ҭырқәтәыла имҩаԥысыз апарламент алхрақәа рыҟны ҩыџьа апарламент ахь иалырхит. Убырҭ иара афедерациа, дареи ҳара ҳҳәынҭқарреи имаданы аҵыхәтәантәи аамҭазы имҩаԥысуа аусқәа, урҭгьы ԥеиԥш бзиа. Хымԥада, уагь ҳақәгәыӷуеит, ԥеиԥш бзиа ҟалап ҳәа. Уи уаҵәы Ҭырқәтәыла ҳазхарҵоит ҳәа, аҩыза агәыӷра ыҟам, аха ҳаизыҟазаашьа, ҳаицныҟәашьа, аекономика аганахьала Ҭырқәтәыла акыр шықәса ижәбоит, аӡәымзар аӡәгьы ицәымшәаӡакәан иаанырмкылаӡеит абри ҳара ҳаекономика усқәа реидҳәалара. Иахьа уажәраанӡа абизнес Ҭырқәтәылатәи ара иалахәуп, аусура иаҿуп. Егьа ҭагылазаашьа бааԥс ҟалазаргьы, даҽа ҳәынҭқаррак аганахьалоума, даҽа знеишьак ҟалама, зегь дроуп, ҳара макьана абри аусура ҳаҿуп, даргьы аҿуп имшәакәа. Рауль Џьумка-иԥа, нас ҳаԥхьа ишьҭоу аныҳәатә усқәа ҳарзыгьежьуазар, абри аҩыза аныҳәатә гәалаҟазаара, аҟаҵара азыҳәаны, ҳәарада, ҳҳәынҭқарраҿы акраҵанакуеит Аԥсны аиҳабыреи егьырҭ аполитикатә партиақәеи оппозициа реизыҟазаашьа. Ишԥаҟоу иахьатәи рҭагылазаашьа? Ну, аиаша уҳәозар, сара ианакәызаалакгьы исҳәоит, зны-зынла схы рханы зегь рахь ианысҳәо, шәааи уаҩҵас аус еицаҳәап ҳәа, уи аӡыргара иазку усӡам са сзыҳәан. Уи иашарыла азнеишьоуп иаанаго. Еилызкаауа дыҟоуп, макьана иззеилымкаац ыҟоуп, аха хымԥада даргьы ҳаргьы зегьы ԥсыхәа ҳамаӡам. Ҳаидымтәаларад, ҳмеицәажәарад, ҳҳәынҭқарра ацәшәаара ҳаҟәыҵны, аҳәынҭқарра ҳаргылартә еиԥш аҭагылазаашьа ҟаҳҵароуп. Знеишьақәак ыҟоуп, хымԥада ус сгәы иаанаго егьыҟазар ҟалап, иахьа абас мчыла аҳәынҭқарра даҽакала ҳазнеип, аҳәынҭқарра аусқәа даҽакала иамҩаԥаҳгап ҳәа, уи лҵшәадахоит. Ҳажәларгьы ирҭахуп ҭынч, ҭышәынтәалан аус рурц, даҽакала иазнеирц. Ишымариам ҳаекономика аҭагылазаашьа, ҳауаажәлар иахьа ус иҟалеит. Аекономика иадҳәало азҵаарақәа иаҳараӡак иӡбахоит ааԥын инаркны ҽаҩра ҭагаланӡа. Ҳара иҳамазароуп аҭагылазаашьа ашықәс зегьы аекономика аус ауртә еиԥш. Убри азыҳәан зегьы ҳаидгылара аҭахуп. Ԥшьышықәса ҵуеит, шьҭа мызқәак рышьҭахь аҳәынҭқарра аҟны ҳаҟоижьҭеи. Шықәсык иҟамлеит ҭынч аус ҳуртә еиԥш. Ҳшеилыхоз, ашықәс ааны ҩынтә-хынтә ҳанеиҿагыло. Уи даргьы ахьӡ рынаҭом, ҳаргьы ҳҳәынҭқарра шьҭнахӡом. Абри еилаҳкаароуп, абри ҳара даҽакала ҳазнеироуп. Хымԥада, еиҭах исҳәоит, ԥсыхәа аҟаӡам, даҽакала ҳақәымныҟәарада. Ус, шәгәалашәараҿ иааиуа абыржәы обиективла акритикатә материал гылара анаҩс, нас шәара аусураҿы ишәыцхрааз? Иарбанзаалакгьы ацәажәарақәа имҩаԥырго, са исмыхәозар исԥырхагамхаӡеит. Зегьы иарбанзаалакгьы. Са уи иарбанзаалакгьы ацәажәара сазааигәоуп, сазхәыцуеит. Исҳәеит саԥхьангьы, ҳаргьы ҳахьиашам ыҟазар ҟалоит. Иҟалоит акәым, иҟоуп. Иумыриашарада ԥсыхәа ахьамам. Аха иагьыџьбараны ицәажәозаргьы, зны-зынла ииашам ианацәажәогьы ыҟоуп, аха ииашан ҳазнеиртә еиԥш амҩа ҳақәызҵогьы убри аҭагылазаашьақәа роуп. Ҭабуп. Ҭабуп гәаартыла ишәҳәаз. Аҵыхәтәаны, иахьа, иҟалап, адунеи зегьы зыцклаԥшуа, иахьа ашьапылампыл адунеитә еицлабраҿы ԥсшьароуп. Убри аҟынтәи хәыҷык зегь рыԥсы ршьозар акәхап уи атемала, аха иахьцалак зегь ацклаԥшуеит, арахь ҳгәылатә ҳәынҭқарраҿы имҩаԥысуеит, шәара официалла шәнаԥхьан, аартра шәалахәын, актәи ахәмарра Москва шәахәаԥшит. Шәацклаԥшума? Иарбан хәмаррақәа ишәгәаԥхо? Хәыҷык аполитика аҵаҵазаргьы, иарбан командоу иаҳа шәгәыбылра зцу? Нас афиналтә хәмарразы шәзызхәыцуа, ишәабахәаԥшуа? Афиналтә хәмарра ахьымҩаԥысуа убра сахәаԥшуеит. Уи ҳҭнықалақь иара аноуп иахьыҟало, ааԥхьарагь ҳамоуп, агәрагьы згоит. Иара ишахәҭоу ала еиҭах имҩаԥысып ҳәан, ишаадыртыз еиԥш, аркрагьы ус иҟалап ҳәаноуп ҳшақәгәыӷуа, избан акәзар, ари ԥшӡан. Ари аҳәынҭқарра ду иалшаз усуп. Абри аҩыза шьапылампыл асра ачемпионат адунеи жәларбжьаратә абас имҩаԥыргахьеит ҳәа сгәы иаанагаӡом. Даҽаџьара. Иумбар залшаӡом иара астадионқәа шыҟаҵоу. Иара аҩныҵҟатәи абри аизыҟазаашьа иааз ауааԥсыра Урыстәылаҟа абри рыцныҟәашьа, рызнеишьа. Уи иадагьы, иара асасцәа Урыстәыла иаҭааз абри иара ахәмарра иахәаԥшырц азыҳәан ирымоуп азин аҳәаа иахысны ҳара ҳахь иааиртә еиԥш. Ушьҭа ҳара ҳауп уаҩҵас зхы мҩаԥызгаша, ҳасасдкылара, ҳара ҳаԥсуара уаҩҵас иаарԥшны абарҭ аусқәа ҳрыцныҟәартә еиԥш. Хымԥада, са сзыдгыло иарбан ҳәынҭқарроу? Уи ус аӡәы иҳәар ҟалап, ари Урыстәыла атәы зиҳәо ҳәа. Сгәы зыбылуеит, аиаша шәасҳәап. Ианакәызаалакгьы сгәы зыбылуан аҳәынҭқарра ду шәарҭ зегь ҳахьынхоз. Аха ус иҟалеит, иахьа ҳара ҳҳәынҭқарра хазны, ҳхьыԥшымра ҳауит. Ушьҭа са сҳәынҭқарра иахьа ианакәызаалакгьы сазхәыцлароуп, аиҵыҵра иоуртә еиԥш, даҽакала иҟалартә еиԥш, аха ҳа ҳзыдҳәалоу аҳәынҭқарра иҳацхраауа Урыстәылоуп. Иара аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан сгәаанагарала абри афутбол еиԥш ҳаидызкылаз акы ыҟамызт ҳәа сыҟоуп, аиааира ара иҟаз. Аха шьапылампыл есымша ҳзыхәмаруам, ҳаидызкылаша даҽа усқәакгьы ҟалароуп. Аҳәынҭқарра аргылара ҳаиднакылароуп, уаҳа ԥсыхәа. Аҳәынҭқарра аргылара ҳаидымгылар ада ԥсыхәа амаӡам. Иҭабуп даараӡа ҳаиццәажәаразы. Шәаргьы иҭабуп, анцәа исҳәоит.